呢個多，二部都有代理，所以今日我哋又睇 Leapmotor。呢個另一個中國嘅品牌 C10 Leapmotor C10。有 camera。你今日睇呢個 Leapmotor 呢位靚女君怡，哇！呢個有唔同解鎖，用 NFC。OK，thank you。Leapmotor，哇！colour 好 striking man。So on 咗㗎啦嗬，一上車就。有唔同嘅 feel 啊！我呢個 colour 好大膽。呢個橙色。哦。